Sidin kada kitab kena kanapsuan. Bacaramah tu bila kada bakitab kanapsuan, ya sakahandak bapandir. Bamamai lah, urang lah disambati dalam caramah. Itu namanya mencampur kebaikan dengan kebatilan. Padahal kita dilarang, wala talbisul haqqa bil batil. Jangan ikam campur aduk antara nang bujur lawan nang salah. Ini isinya caramah nyambati urang. Isinya caramah mambawai handak manampiling urang. Isinya caramah handak mahujat urang. Baapa? Itukah nang diberi pencerahan kepada masyarakat? Masyarakat ini perlu pencerahan dari seorang alim. Kaya apa caranya hidup di akhir zaman supaya selamat? Kaya apa caranya di akhir zaman ni supaya pinandu, mana nang harus diumpati, mana nang harus dijauhi? Masyarakat tu perlu itu. Kada perlu nah artinya bacaramah membawa emosi segala macam, kada perlu. Caramah tu perlu itu. Perlu menyadarkan masyarakat. Ni masyarakat awam ni pian wayah ini banyak penyakitnya. Kita lihati aja, kontrol, cek bujur-bujur. Orang awam wayah ini penyakitnya banyak banar. Ini tugas orang alim menyampaikan. Ketika orang alim menyampaikan, yang awam harusnya sami'na wa ata'na, inggih-inggih haja. Ini pulang salahnya bila orang alim mamadahi, orang alimnya kana tumpalak. Ini nang ngalih. Bah, jar kisah pa iyanya ha nyampaikan, jar. Mun kada si alim nang basuara, maulah si bungul nang basuara. Kan orang nang dinobatkan masyarakat sebagai orang alim, lah itu nah harus menyampaikan. Masa si bungul nang disuruh basuara? Kada mau lah. Panyakit orang awam ni banyak banar wahini. Ni contoh ni lah, panyakit orang awam. Contoh, contoh. Orang awam itu cenderungnya wayah ini lebih senang membicarakan pangkat-pangkat kawalian, bahkan berdebat tentang pangkat wali. Baapa urang awam umpatan debat nang kaitu? La ya'riful wali illal wali. Kada pinandu lawan urang wali kecuali urang tu wali jua. Ada ni kada debat, debatnya di medsos ha pulang. Ma eh. Tukam jar guruku, guruku to, nah, guruku to. Guruku to artinya pangkatnya kutubul aqtab. Kada jar saikung, kada masuk guru ikam tu kutubul aqtab. Guru ikam tu paling wali bawahan ai jar. Ini, ini, ini. Wali kaya apapun nang jelas sidin wali. Baapa berdebat? Nya banyak berdebat kisah nang, wah, aku tahu ja guruku tu asli nang ini, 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 ini. Umai, nang kaya saurang tahu banar di pangkat urang. Itu pangkat urang, lain urusan kita. Kalau kita memang tahu sidin itu memang punya kedudukan di hadapan Allah, cukup. Cukup, artinya alhamdulillah aku baisi guru nang pangkatnya wali, masya Allah. Tapi jangan berdebat, sambat nang ala kadarnya haja. Tu sidin tu orang luar biasa, sidin tu kalakuannya nang kaini, nang kaini, nang kaini. Makanya arwah Guru Hatim bahari, almarhum Guru Hatim, di mana-mana aja Guru Hatim tu bila bacaramah. Haul Datu Kalampayan kah? Haul Guru Sakumpul kah? Bila Guru Hatim disuruh penceramahnya, pasti sidin bapandir napa? Aku, jar sidin, kada mambahas karamat datu. Aku kada mambahas karamat Guru Sakumpul. Tapi aku, jar sidin, mamadahakan kaya apa datu tu jadi sukses jadi wali nang kaitu. Kaya apa caranya Guru Sakumpul tu jadi sukses nang kaya sidin, itu nang kita cari, jar sidin. Pasti itu nang ditekankan sidin. Itu nang kita cari. Kaya apa Datu Kalampayan tu jadi sukses, jalannya nang kaya apa, itu nang kita cari, jar sidin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wasaddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi was sahbi wal ali dusturakum. Ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur. Amma ba'd. Kemudian daripada itu, dalam kesempatan yang mulia ini kita bertabarruk dengan membaca dan mendengarkan sebahagian daripada tarikh Isra wal Mi'raj Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebuah peristiwa yang Allah abadikan di dalam Al-Quran yang terjadi hanya pada diri baginda Nabi Muhammad yang terjadi pada malam Senin 27 Rajab. Malam ini pas malam Senin 27 Rajab, qoblal hijrati bisanatin, sebelum Nabi pindah ke Madinah setahun, wa umruhu ihda wa khamsun wa tis'atu ashhur. Umur Nabi saat itu 51 tahun 9 bulan. Banyak pelajaran-pelajaran yang dilihat oleh Baginda Nabi saat malam Isra Mi'raj. Dari beliau diberangkatkan mulai Makkah menuju Masjidil Aqsa, itu banyak yang diperlihatkan oleh Allah kepada Nabi kita Muhammad. Di antaranya, wa ata ala qaumin, dan Nabi mendatangi satu kelompok manusia. Tuqradu alsinatuhum wa shifahuhum bimaqarida min hadid. Nabi mendatangi suatu masyarakat, suatu kelompok manusia, tuqradu alsinatuhum, ditatak ilat mereka, wa shifahuhum, dan bibir mereka, bimaqarida min hadid, dengan gunting-gunting nang terbuat daripada besi. Ada manusia nang ilatnya dan bibirnya ditatak-tatak. Kullama quridat, tatkala sudah ditatak, adat kama kanat, tabulik pulang nang kaya asal. Bah ditatak tabulik pulang, bah ditatak tabulik pulang, bah ditatak tabulik pulang. La yafturu anhum, kada bamandak-mandak. Kadada istirahatnya. Mbah tatak, pagat, tabulik pulang. Tatak lagi, tabulik pulang. Tatak lagi, tabulik pulang. Kada baampihan. Faqala, "Ma hadza ya Jibril?" Maka Nabi berucap, "Apa ini, wahai Jibril?" Qala, Jibril menjawab, "Haula'i khutaba'ul fitnah." Ini adalah urang-urang nang menjadi penceramah atau ahli khutbah, tapi mereka khutbahnya itu menebarkan fitnah. Khutaba'u ummatika, itu penceramah-penceramah dari kalangan umatmu, yaqulun, mereka mengatakan, ma la yaf'alun, apa yang tidak mereka kerjakan. Sesuai dengan firman Allah, "Kabura maqtan indallahi an taqulu ma la taf'alun." Besar bujur kamurkaan Allah Ta'ala bagi orang-orang nang hanya bapandir tapi kada manggawi. Oleh karenanya, Abah Guru Sakumpul bahari memberi wasiat, kaji gawi, kaji gawi, tuntut amalakan, tuntut amalakan. Jadi kita itu bila tadapat ilmu, amalkan walaupun cuma sekali dalam seumur hidup. Yang penting ada maamalkan. "Idza balaghaka syai'un minal khairi fa'mal bih walau marratan takun min ahlih." Apabila khobar kebaikan itu sampai lawan ikam, amalkanlah walaupun cuma sakali, niscaya ikam termasuk ahlinya. Artinya ada jua nih suah maamalakan. Walaupun kada istiqomah misalnya, yang penting pernah ada maamalakan. Nah, itulah kenapa kita dipasani oleh guru-guru kita rajin, amun tabalujur kita ini jadi tuan guru, membacakan kitab lawan masyarakat, atau kita jadi tuan guru maajarkan kitab lawan anak murid di pesantren, niat pertama membacakan kitab. Itu niat pertama. Artinya membacakan kitab ampun si pengarang. Kada artinya niatnya untuk menggurui, kada, membacaakan haja istilahnya tah. Nah, imbah itu baniat teh sasambilan nang mana kita baca bagamatan sasambilan maamalakan. Nah, awal barang sakali asal ada taamalakan. Itulah kenapa jar ulun kami bahari waktu di pondok itu amalan kadada nang istiqomahnya. Kenapa kadada istiqomah? Seminggu beganti, seminggu beganti, seminggu beganti. Jadi kalau kita belajar tuh lah, kayak misalnya kita belajar anu kitab Sabilul Muhtadin nang isinya ad'iyah karangan siapa itu, Habib anu tuh, Al-Attas tuh. Jadi kalau kita belajar kitab itu, kita disuruh guru maamalakan setiap minggu amalan itu berganti. Oh, ini semingguan baca salawat ini, semingguan baca hizib ini, semingguan baca isim ini. Itu jadi diganti-ganti. Nah, harapan guru itu napa? Sakira-kira ilmu itu tahayau barataan, taamalakan barataan. Betapa ganal siksaan urang nang bisa bapandir tapi menebar fitnah, atau orang nang bapandir tapi kada maamalakan. Sekarang, Bapak Ibu, kita hidup di mana zaman qalilun fuqaha'uh, katsirun khutaba'uh, jar Nabi. Kita ini hidup di zaman orang alimnya sadikit, nang ahli bacaramah banyak. Pian lamun mancari orang alim uyuh, mun mancari penceramah banyak ai. Kada kakurangan. Pian handak Isra Mi'raj, silahkan cari penceramah manapun, dapat ai. Banyak nang bisa bacaramah tuh. Bamodal jagau. Asal mental kuat. Wani mingkuti mikrofon, wani mahadapi orang banyak, jadi am. Walaupun ilmunya kadada. Banyak tuh wayah ini sudah. Bahkan artinya pakaian ulama, pakaian ulama itu sudah kada jadi atribut resmi ulama lagi. Karena pakaian ulama wayah ini banyak haja dipakai oleh urang nang kada ulama. Ah, buktinya ilmunya kadada, tapi wani memakai pakaian ampun ulama. Bahari, nang bahari banar nih, urang bakupiah jangang itu urang alim. Bahari, bahari lah. Pokoknya bahari bila bakupiah jangang tu saraba sanggup. Kupiah jangang bahari. Pokoknya bilanya guru-guru tuha bahari itu pasti kupiah jangang di Pamangkih bahari. Ini arwah Guru Sauki di sini, anu nah, di Banua Rantau tuh. Kaluar kupiah jangang aja seumuran. Itu urang alim, urang alim bahari, kupiah jangang. Wahini kupiah jangang kada lagi, karena kupiah jangang jadi tren anak muda zaman sekarang. Kada lagi, nah, artinya nang, kada, minta maaf lah, artinya nang bungul gin kada papa ai bakupiah jangang. Kada bataha jua orang, jar urang baca doa wahini. Sudah bergeser, simbol tu bergeser. Kemudian imamah di kepala. Orang babolang di kepala, itu kalau bahari orang babolang di kepala, itu pasti orang alim. Pasti orang alim bila babolang di kepala. Mungkin apa hafalan sidin, mungkin apa keahlian sidin. Wahini kada lagi, nang bungul gin bisa babolang. Ayo pian. Bahkan artinya bolang lilitan ganal pada paguruan. Kada alang-alang. Guru babolang artinya halus-halus saja bolang sidin. Sakali anak murid, wah, kaya kataran hayam bolang. Ganal, kada kisah ai. Tapi bacaan luput, baca Quran tapangkong-pangkong. Ngarti lah tapangkong-pangkong? Jurang baca pang surah Al-Asri, Al-Asr. Wal asyri, jar. Innal insana lafil khusrin, jar. Kanapa maka manambahi Quran? Lafil khusrin. Urang isim tu tandanya sabuting kadua kah? Ha, kakanakan. Isim tu tandanya sauting kadua kah? Sauting ja kalo. Sauting isim tu sabuting ja kalo tandanya. Mun ada tanwin kada mau baalif lam. Lafil khusrin jar sidin. Oh, mai jagaunya isimnya. Mun dua buting tandanya. Hai, Quran dirubah-rubah lah. Mai, bapadah alim jua lah, baca Quran pangkong-pangkong. Amun membaca Quran tu tapangkong-pangkong, makin suruh baca kitab kuning, makinnya ai bazuzu. Bazuzu leh, kada bajuju lagi. Bazuzu. Saking juju-jujunya tah. Quran tu babaris, ya tapangkong-pangkong. Apalagi nang kada babaris, makinnya ai mau. Nah, itu pang. Itulah makanya kenapa ulama-ulama kita tu lah, nang artinya nang bujur-bujur ulama nih, mereka tuh lebih senang pengajian kitab ketimbang ceramah umum. Ya, ti Gus Baha tuh. Gus Baha itu diundang ke mana-mana, inya kada mau. Gus, Kami mau ngundang antum ceramah. Ndak, saya ndak mau. Saya sibuk ngajar. Saya sibuk ngajar kitab. Saya nggak mau ceramah umum. Habis itu, bila sidin mau jua beceramah, wadah ka kaluarga sidin aja, kaya haul Kiai Hamid Pasuruan. Mau ai sidin ngabulkan, itu pun membaca kitab, bukan beceramah. Itu sidin. Kita ni jar sidin wahini kabanyakan caramah. Karena caramah nang payu di hadapan urang awam ni, lalu nang bungul-bungul pina wani jua bacaramah. Itu akhirnya gara-gara masyarakat katuju caramah. Nah, ayo masyarakat itu harusnya katuju pangajian kitab, bukan katuju caramah umum. Mangaji itu bakitab. Bakitab mangaji. Bulikakan nang kaya bahari tradisi itu. Nah, supaya sedikit demi sedikit menghambat pergerakan khutabaul fitnah ini nah. Khutabaul fitnah. Belum lagi kita melihat wayah ini orang-orang alim nang wani membawai orang banyak untuk melakukan hal nang kada baik. Mereka menumburakan nasab Ba'alawi misalnya. Wani inya membawai orang banyak bahwa Habib itu lain turunan Nabi Muhammad. Wani inya membawai orang banyak, ini namanya khutabaul fitnah. Belum lagi nang lain-lain. Padahal tugas orang bahari itu bila bacaramah menyadarkan umat. Orang bahari itu bisa ya bacaramah, namanya majlisul mau'idhah, majelis nasihat, majelis ceramah. Bisa ai, tapi kada ceramah tarus. Kena ada pengajian kitab, kena ada selang-selingannya ceramah. Kan kaya itu. Orang-orang dulu tuh nah macam itu. Jadi rame pengajian tuh jadinya. Jadi kenapa guru-guru kita tuh lebih senang tetap mamasani lawan kita ke mana pun, artinya ikam, apalagi ikam bisi pengajian rutin, jangan kada bakitab. Kalau ceramah pun amun kawa bakitab, kalau kada kawa kada papa, tapi nanti jangan jar sidin ceramah kada bakitab tarus, sesekali harus ada kitab di tangan. Tuh lihat Ustadz Taufik, kata beliau. Ustadz Taufik bin Abdul Qadir Assegaf. Alim, tapi kalau ceramah kadang beliau bawa contekan kertas selembar, kadang bawa HP untuk melihat hadis-hadisnya. Itu beliau mengajarkan kepada kita jangan melupakan kitab. Jangan melupakan kitab. Ujar almarhum Guru Danau bahari, bila bacaramah tu jar sidin kada kitab kena kanapsuan. Bacaramah tu bila kada bakitab kanapsuan, ya sakahandak bapandir. Bamamai lah, urang lah disambati dalam caramah. Itu namanya mencampur kebaikan dengan kebatilan. Padahal kita dilarang, wala talbisul haqqa bil batil. Jangan ikam campur aduk antara nang bujur lawan nang salah. Ini isinya caramah nyambati urang. Isinya caramah membawai handak manampiling urang. Isinya caramah handak mahujat urang. Baapa? Itukah nang diberi pencerahan kepada masyarakat? Masyarakat ini perlu pencerahan dari seorang alim. Kaya apa caranya hidup di akhir zaman supaya selamat? Kaya apa caranya di akhir zaman ini supaya pinandu, mana nang harus diumpati, mana nang harus dijauhi? Masyarakat tuh perlu itu. Kada perlu, nah, artinya bacaramah membawa emosi segala macam kada perlu. Ceramah tuh perlu itu. Perlu menyadarkan masyarakat. Ini masyarakat awam nih pian wayah ini banyak penyakitnya. Kita lihati aja, kontrol, cek bujur-bujur. Orang awam wayah ini penyakitnya banyak banar. Ini tugas orang alim menyampaikan. Ketika orang alim menyampaikan, yang awam harusnya sami'na wa ata'na, inggih-inggih haja. Ini pulang salahnya bila orang alim mamadahi orang alimnya kana tumpalak. Ini nang alih. Bah, jar kisah pa iyanya ha nyampaikan, jar. Mun kada si alim nang basuara, maulah si bungul nang basuara. Kan orang nang dinobatkan masyarakat sebagai orang alim, lah itu nah harus menyampaikan. Masa si bungul nang disuruh basuara? Kada mau lah. Panyakit orang awam ni banyak banar wahini. Ini contoh nih lah, panyakit orang awam. Contoh, contoh. Orang awam itu cenderungnya wayah ini lebih senang membicarakan pangkat-pangkat kawalian, bahkan berdebat tentang pangkat wali. Baapa orang awam umpatan debat nang kaitu? La ya'riful wali illal wali. Kada pinandu lawan orang wali kecuali orang tu wali jua. Ada ni kada debat, debatnya di medsos ha pulang. Ma eh. Tu kam jar guruku, guruku tu, nah, guruku tu. Guruku tu artinya pangkatnya kutubul aqtab. Kada jar seikung, kada masuk guru ikam tu kutubul aqtab. Guru ikam tu paling wali bawahan ai jar. Ini, ini, ini. Wali kaya apapun nang jelas sidin wali. Baapa berdebat? Nya banyak berdebat kisah nang, wah, aku tahu jar guruku tu asli nang ini, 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 ini. Umai. Nang kaya saurang tahu banar di pangkat urang. Itu pangkat urang, lain urusan kita. Kalau kita memang tahu sidin itu memang punya kedudukan di hadapan Allah, cukup. Cukup, artinya alhamdulillah aku baisi guru nang pangkatnya wali, masya Allah. Tapi jangan berdebat, sambat nang ala kadarnya haja. Tu sidin tu orang luar biasa, sidin tu kalakuannya nang kaini, nang kaini, nang kaini. Makanya arwah Guru Hatim bahari, almarhum Guru Hatim, di mana-mana aja Guru Hatim tu bila bacaramah. Haul Datu Kalampayan kah? Haul Guru Sakumpul kah? Bila Guru Hatim disuruh penceramahnya, pasti sidin bapandir napa? Aku, jar sidin, kada mambahas karamat datu. Aku kada mambahas karamat Guru Sakumpul. Tapi aku, jar sidin, mamadahakan kaya apa datu tu jadi sukses jadi wali nang kaitu. Kaya apa caranya Guru Sakumpul tu jadi sukses nang kaya sidin, itu nang kita cari, jar sidin. Pasti itu nang ditekankan sidin. Itu nang kita cari. Kaya apa Datu Kalampayan tu jadi sukses, jalannya nang kaya apa, itu nang kita cari, jar sidin. Guru Sakumpul tu jadi sukses kaya apa, itu nang kita turuti. Kada usah artinya berdebat nang macam-macam. Nah, kaya itu tuh salah satu penyakit masyarakat. Banyak banar nang berdebat kaya itu. Balum lagi pian urang awam ni bila maukur kealiman lucu. Lucu. Ukuran kealimannya lucu. Apa urang awam maukur kealiman? Urang awam tuh maukur kealiman bila ada tuan guru bisa bacaramah, mobilnya harat, alim. Banyak nang kaya itu. Tapi bila tuan guru ahli banar masalah kitab, tapi basapida motor Supra, kada alim. Kada alim nintu. Kada alim. Bila basapida motor Supra, kada alim. Atau bamobil, tapi mobilnya Kijang kapsul, kada alim jua. Tapi bila sudah tuan gurunya ahli bacaramah, pakai Reborn, alim, pakai Alphard, wali. Ayo ta. Ada lah guru masyarakat kaya itu? Ada, aku tatamu lagi. Makanya aku nyambat. Tatamu manusia-manusia nang kaya itu. Kanapa patokan alim tuh harus disandarkan dengan harta? Kada kaya itu. Alim tuh patokannya bujur-bujur alim. Kalau orang bahari, Nabi Muhammad nang menunjuk. Makanya orang-orang nang kaya Abah Guru Sakumpul kada mau tampil jar kecuali izin Rasulullah. Nah, tuh orang bahari kaya itu. Nabi Muhammad langsung nang menunjuk, kaya Imam Ghazali, Nabi Muhammad langsung nang menunjuk. Suatu saat Al-Imam Abul Hasan Syadzili mimpi melihat Nabi Muhammad, Nabi Musa, Nabi Isa. Ujar Nabi Muhammad bapandir, "Hai Musa, hai Isa, adakah di antara umat ikam nang ilmunya malaut?" Adalah? Dada, jar nabi-nabi tu. Nah, jar Nabi Muhammad, aku ada baisi salah satu umatku alim banar, ngarannya Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Jadi kealiman Imam Ghazali, Nabi Muhammad nang memproklamirkan. Makanya Imam Abul Hasan Syadzili itu sampai baucap napa? "Man kanat lahu hajatun falyatawassal bil Ghazali," kata beliau. Siapa ada baisi hajat, ayo tawassul lawan Imam Ghazali. Kabul, kata beliau. Han, itu sidin, karena alimnya tuh direkomendasikan oleh Nabi. Syekh Mutawalli Sya'rawi, kaya itu jua, Nabi nang memproklamirkan kealiman sidin. Guru-guru nang lain banyak nang kaya itu. Nah, kita-kita ini mun kadada rekomendasi dari Nabi, minimal ada pengakuan dari orang alim bahwa guru kita itu termasuk orang alim. La ya'riful alim illal alim. Kadada nang tahu urang itu bujuran alim kecuali urang alim jua. Mun urang awam ni alim tarus ai, bebaya caramah harat, sangkut sadikit, alim ngintu bulang kaya kataraan hayam, gamis muat batiga, tasbih kaya bigi kaminting. Ganalnya alim itu jar urang awam, oh, versi urang awam. Coba alim itu takuni guru-guru nang alim, sidin tu alim kada? Ah, jar guru-guru nang alim, mun dilihat dari keadaan sidin tu sekolah di anu, ilmunya nyambung ka anu, bacaan sidin nang kaini bagus tu, bagus sidin alim urangnya. Ada berarti pengakuan dari urang alim nang lain, minimal kaya kaitu. Dan ini kada pang. Urang awam aja pang nang maakui alim han. Kada kawa ai. Nah, itu tadi makanya am kita nih hidup di zaman khutabaul fitnah banyak banar, banyak banar. Balum lagi pian khutaba-khutaba ini anu apa ngarannya, menjadikan sebagai objek ceramahnya itu dijadikan untuk meraup keuntungan dunia. Dan itu memang dijadikannya bujur-bujur itu, dijadiakannya bisnis. Jadi bila ada orang handak artinya maundang inya, sudah tam, batantu badahulu dah, wani piro, berapa jar. Kami kawakah guru maundang pian caramah? Banda, jar sidin. Jauh guru ai ka unjut situ. Kampung tu paampihan, habis tu akhirat ja lagi. Dada lagi kampungnya. Ai, jar sidin, kawa ai pang. Mun aku biasanya caramah sajam pang, jar sidin. 40 juta. Bah, jar urang kampung. Dangar 40 juta, marigap dada. Uma, jar urang kampung, kami nang bakumpulan 5.000, 10.000 ngini kada pacang kawa dapat 40 juta. Ah, jar sidin, munnya kawa-kawa, kada, kada ai. Kada guru ai, jar urang, kami handak dangar pian caramah, mun kada 40, kada, jar sidin. Jangan nang kaya kaitu. Kasian, kasian. Jangan. Jadi apa yo, jadi lahan bisnis. Balum lagi nang camuhnya tu anak buah pulang nang camuh. Anak buah camuh lagi nintu. Masyarakat sudah nyadiakan duitnya, anak buah pulang manyalak di balakang. Kami balum jar. Uma nih, jar urang duit cash kadada nih, nomor rekening jar. Bah, bangat lagi nintu. Macam-macam. Apalagi dasar manipu bujur, manipu-manipu makinnya. Kena napa-napakah misalnya. Kadada larangan pang artinya nang misalnya handak sambil bacaramah mambawa apa, kadada pang larangan. Cuman ya dihitunglah bujur-bujur kaitu nah. Jangan sampai ada dusta di antara kita. Kaitu. Jadi banyak banar khutaba-khutaba nini lah. Balum lagi pian seleranya urang awam ni wayah ini kaini nah, urang awam ni. Alim, bujur-bujur alim, bila kada lucu, kada payu. Ini seleranya urang awam ini. Jadi mau tidak mau orang alim yang mau turun terjun ke dunia dakwah harus mengemas dakwahnya itu dengan kelucuan walau sedikit. Ayo sadar, ayyuhal muslimun, lucu itu bukan jadi tujuan. Kanapa jar maka maundang sidin tu? Lucu kam, lucunya lah nang dicari. Ilmunya dong nang didangar. Jangan ceramah tu banyak basa-basi. Isinya sakira daging barataan, jangan tulang wara isinya. Sakira daging nang banyak, walaupun tulang tu mbahanu ada, cancangan tu mbahanu ada, tapi daging nang banyak, kaitu nah. Kaitu harusnya. Jangan fokus ke lucunya. Nah, kita nih fokus ke lucunya. Nah, itu pang pulang anu nih, panyakit kita wayah ini nih, panyakitnya tuh kaya kaitu. Padahal yang kita cari itu wayah ini tuh urang alim nang bujur-bujur alim. Itu nang kita cari. Nah, jadi Nabi melihat malam itu tuh, apa ngarannya, ada manusia nang lidahnya ditatak, bibirnya ditatak, ternyata ini adalah para penceramah yang menebarkan fitnah dan mereka nang bapandir tapi kada maamalakan. Bisalah guru, jar urang alim tu tasalah? Bisa ai. Siapa madahkan urang alim kada bisa salah? Urang alim tu lain nabi. Orang alim tuh kada maksum. Orang alim pun bisa terjatuh dalam kemaksiatan. Orang alim pun bisa tagawi dosa. Bisa. Kadang-kadang orang alim tergelincir ke arah maksiat ini, tergelincir ke arah maksiat itu. Bisa. Cuman namanya inya beisi ilmu, kawa inya manyunyudahi, merem itu nah kawa. Entah itu merem ketika sebelum terjatuh, atau pas sudah terjatuh, inya mengerti cara bertaubat yang benar. Kaitu, orang alim gin bisa salah. Kadada orang alim nang kada salah, carii ja. Ini guru-guru di sini nah alim-alim. Adalah nang kada suah salah? Angkat tangan pang guru-guru nang kada suah salah. Kadada, barataan bisa salah. Barataan bisa salah. Kaya nang kakanakan ni gin bisa salah. Nah, ini kada suah salah nih. Bujur tarus. Iya. Itu kada suah salah ininya. Ini Allah Ta'ala memberi kelebihan lawan inya, inya kada suah salah. Nah, kaya kita ni banyak salahnya. Salah tarus ai kita ni, napa banyak banar salahnya kita ni. Ya Allah, nah, tatawa aja. Orang sampai itu kaya itu. Bila handak nang darah kada tinggi, tatai lawan Om Jai ini aja. Tatawa tu pang gawian. Iya. Bila di Banjar tu lawan Acil Timah, bila taparak Acil Timah, ya. Ya, Acil Timah. Ampih sakit kapala weh tapaparak urang nang kaya ini nih. Nah, gitu. Ya Allah. Nah, jadilah kita nih hidup harus pintar-pintar di akhir zaman ini. Dililihati ya lah. Nah, baundang penceramah tuh dililihati. Jangan asal undang. Ini undang barang aja. Nah, mana nang viral, itulah nang diundang. Kealiman itu tidak diukur dengan keviralan. Viral belum tentu alim, belum tentu. Atau misalnya muha mahirip guru, langsung lah dipadahakan alim, belum tentu. Atau bolang lilitannya persis kaya guru, alim lah kaya itu, belum tentu. Banyak kaya urang, artinya bolang lilitan kaya Guru Sakumpul. Mau lah alimnya dipadahakan kaya guru? Nya mau pang. Bolangnya aja nang sama, alimnya sama lah? Kada. Mau pang kealiman tu diukur pakai bolang, mau nang kaya itu. Masya Allah, jar sidin mirip banar lih lawan guru si anu. Masya Allah, sidin mirip banar lawan guru si anu. Miripnya haja, alimnya kada. Baca rawi tapangkung-pangkung, baca Quran tapangkung-pangkung. Ya Allah, baca walaqadit tasofa, walaqadit tapaksa. Tapaksa aja, kada bisa. Tapaksa. Pahina kapal tarbang, jar. Pahina karuba, pahina kapal tarbang. Di bapa. Ah, ngalih ai lah. Makanya buhannya hidup tuh nyaman kaya ini nah, kakanakan ai. Lebih baik pura-pura bungul daripada pura-pura alim. Ikam bila hidup pura-pura bungul, ikam kada barisiko. Urang madahakan ikam bungul, aku dasar bungul to. Tapi nang pura-pura bungul nini, bayatak urang kada kawa baca doa haul, inya bacakan. Han, bisa ha nang bungul nini. Daripada pura-pura pintar, pura-pura alim, itu barisiko. Uma ai pakaian, gamis ganal, bolang ganal, kada kisah ai pakaian nahap, tasbih kaya bigi kaminting, duduk di muka mimbar, pas hatib sakit parut, lalu mauk ai, babakal ganti. Maka masyarakat ni kada lain lagi dah lilihatannya, bila babulang ja masyarakat, alim. Padahal bungul. Pas hatib sakit parut, paksa ai. Hen, bahaya lah. Imam kadada, gasak buhannya tu pang jadi imam. Yo, buhannya. Bulang nang kataran hayam tu maju situ. Pasti gasak buhannya. Mau pang buhannya nyuruh nang bakupiah biasa. Nahap pang potongan. Nya potongan meyakinkan ini am. Nah iyanya tu. Awak kada bisa, dah ba. Ya, nang baca Fatihah layau tu, baca nang araai layau. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Fadzalikal ladzi yadu'ul yatim wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Fawailul lil musallin alladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ya. Saparo maaminakan, saparo kada. Baya tuntung salam gigir batakon, "Kam napa ja kada maaminakan tadi?" "Aku bingung wal ai," jar, "mukaannya ara ai pang," jar. "Kam napa ja maka maaminakan?" "Waladdallin pang hujungnya," jar. Han. Apa? Kada bisa pang. Urang lebih baik pura-pura bungul daripada pura-pura alim, kaitu. Nanti Guru Saman Mulia bahari bulik di Makkah, pura-pura bungul. Han. Jaka kada Guru Husin Kadri nang membuka, kada pacang katahuan nang. Bah, jar Guru Husin Kadri, dustainya kita di Banjar ne. Gurunya ja madahkan alim banar, inya baparagah bungul. Dustainya, apa ada. Hanyar katahuan urang pada alim. Urang bahari itu kaitu. Ada kita-kita ni model kaya baparagah. Ada nang sadikit-sadikit mangaku jadi murabbi, umai. Babaya artinya membaca kitab haja babaya sangkut, itu gin Malayu. Membaca Quran tapangkung-pangkung. Sakalinya diprotes urang, diprotes urang di TikTok, bacaan tapangkung-pangkung. Guru jar urang, bacaan pian salah, mun handak bujur baca saurang ja. Nya mau pang kaya kaitu. Tajwid tu sudah ada aturan, qiraat itu sudah ada aturan. Kada mau bujur baca saurang. Mangaku murabbi lah, mangaku mursyid lah. Ngalih cari guru murabbi wahini, mun guru surabi banyak. Cari murabbi lapah. Han, inilah wayah ini nih, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Makanya sebenarnya zaman wayah ini nih, sebenarnya baranai itu lebih nyaman sebenarnya zaman wahini nih. Termasuk para penceramah nang bejalan itu sebenarnya tidak lepas dari fitnah. Sebenarnya nang paling nyaman itu jangan bejalan, baranai di rumah. Baranai di rumah, luzumul buyut. Itu kan banyaki, banyaki sukut. Hadza zamanus sukut. Ini zaman banyaki badiam. Waluzumul buyut, banyaki diam di rumah. Jangan banyak pandir. Warridha bil qut, menerima rizki apa adanya aja. Ila an tamut, pertahankan sampai mati. Jadi kada perlu bacacari nang macam-macam lagi wahini tu sebenarnya. Ala kulli hal, itulah kehidupan wayah inilah. Jadi banyak fitnah, banyak macam-macam. Allah. Nah, jadi ini dilihat oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam waktu malam, malam Isra Mi'raj. Sedikit lagi nah. Ulun jam 1 harus ke bandara. Kemudian di malam Isra Mi'raj ini baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dinaikkan ke atas langit, langit pertama, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, sampai kemudian nanti Nabi menerima perintah salat. Salat ini, Bapak Ibu sekalian, ada sebuah kitab kecil Melayu, tulisan ulama Fatani. Ujar sidin, di antara tanda mendekati kiamat, banyaknya kaum muslimin yang berucap bahwa salat itu menghalangi urusan dan pekerjaan mereka dalam mencari rizki. Ujar sidin, bila ada orang Islam bapandir kaitu, tu ciri kiamat parak. Suah kada pian dangar urang bapandir kaitu? Aku kada sumbahyang jar, kena aku telat bagawi. Berarti lebih penting gawian daripada sembahyang. Aku kada sembahyang jar. Anu, bos mahiau. Bos mahiau laju tulak, sembahyang ditinggal. Itu ciri-ciri parak kiamat. Padahal sebaliknya harusnya, dengan sembahyang rizki beberkat, dengan sembahyang gawian sukses, harusnya kaya kaitu. Sampai Allah mengatakan, "Wa'mur ahlaka bis salati wastabir 'alaiha, la nas'aluka rizqa, nahnu narzuquk, wal 'aqibatu lit taqwa." Suruh, jar Tuhan, kaluargamu untuk sembahyang, bini, anak, siapapun nang di rumah itu, suruh sembahyangan. Wastabir alaiha, tapi harus sabar. Karena nang disuruh tu kada barataan maasi. Bini kadang-kadang disuruh sumbahyang, "Koler lah, koler." Bini itu lalakiannya bilanya koler sumbahyang, tilanjangi, bangun tanya. Itu ja rumusnya. Nya takutan bila kana tilanjangi, bangun tah. Lalakian gitu jua, bila lalakian nih pina kada tapi mau bangun, lurutakan cilai salawar. Bunjalak hulu mata tuh, lihati ini napa di hadapan tuh. Nya bunjalak sadikit malihat nintu bangunan. Nyaman aja lalakian tuh, bapak kada bangalih-ngalih kada. Nah, nang tangalih ni kakanakan. Salang disimbur, salang dijantik di talinga. Kadang-kadang harus dimakani uyah dulu hanyar nang bangun. Macam-macam pitua, ya Allah. Jangan kada sumbahyang. Bila sudah sumbahyangan, bila kaluarga sudah disuruh, la nas'aluka rizqa. Ikam ja Tuhan kada perlu, artinya maminta-minta anu rajaki lawan aku. Nahnu narzuquk. Kami, ujar Tuhan, kami kada minta rajaki lawan ikam, tapi kami nang memberi ikam rajaki. Itu daripada wal aqibatu lit taqwa, itu daripada akibat orang nang bertakwa. Dengan sembahyang itulah rezeki kita nyaman, dengan sembahyang itulah usaha kita mudah. Harusnya kayak itu, tapi wahini terbalik. Rela meninggalkan sembahyang demi pekerjaan. Rela meninggalkan sembahyang, nang penting kawan cari duit. Luput. Seharian di pahumaan, besumbahyangan kada. Makanya orang bahari maulah pondok di tengah-tengah pahumaan tuh. Ada banyu gasan babarasih, ada pait baturang baandak gasan baudu. Orang mementingkan sembahyang, jaka rumah jauh tuan pahumaan. Nah, mukena batinggal di ladang tu baturang. Sajadah batinggal, itu orang perhatian wan salat. Dan ini kada, dasar kada basangu napa-napa, alasan aku awak babulanak ja. Dasar kada basangu, handak basalin, nyata ai babulanak. Coba orang niat bujur-bujur handak sembahyang, pasti basangu. Kamana pun begawi pasti basangu, tangah hutan kah, di mana kah, kompas tabawa gasan mencari arah kiblat. Kan kayak itu orang. Itu ngarannya ada niat memang, azamnya tuh kuat handak sembahyang. Dan ini kada pang, niat dasar handak maninggal wara lawan sembahyang. Lah, jangan sampai kita tertinggal sembahyang. Amun toh kita ternyata tertinggal, diqadha capat-capat. Jangan sampai tabawa mati. Jangan sampai tabawa mati. Namun sudah tabawa mati, ada tatinggal hutang sembahyang. Ahli waris tu dipikirakan. Tu abah saurang mati tahutang sembahyang, bayariakan qadaan abah saurang. Mbah guru ai jar, jangan bayariakan kadaan abah, aku ja kada tapi sembahyang. Nah, ini nang camuh. Untungnya agama kita ni mudah. Boleh haja toh bawakil lawan orang untuk mengqadhakan salat tersebut. Asal mati orangnya sudah lah. Nah, anu artinya datang wadah kaum kah misalnya. Kaum, ni nah, qadhaakan sumbahyang abah ulun. Abah ulun garing sabulan kaum ai, 150 waktu tahutang. Garing kada basusumbahiangan, 150 waktu tahutang. Qadhaakan kaum ai. Berapa kaum pasarannya? Ya kaum, aku kada tahu di pasar. Nah, kau nyaman ja kaum, aku nyaman. 30.000 kaya apa kaum sawaktu? Ayuha ja kaum. Kali 150, 4,5 juta duitnya. Nah, kaum, 4,5 juta bahadiah wan pian. Qadhaakan 150 waktu sumbahyang abah ulun. Ku tarima ja kaum. Lapas ahli waris. Kaum ai lagi nanggung. Kaum dapat amanah, ya lah. Ulun yakin nah, tadahulu duitnya habis pada sumbahyangnya. Kira-kiraan tah kaya itu tah. Minta maaf kaum lah, ni lain kaum di sini gitu. Kaum tuh umum aja bang. Nah, kaya itu tah. Jadi jangan sampai kita tertinggal sembahyang lah. Jadi ini di antara pesan-pesan Isra Mi'raj lawan kita sabarataan pada hari ini. Hari ini tawakuf majelis kita, penutupan majelis kita, sebelum bulan suci Ramadan kita lebih awal tawakufnya. Insya Allah majelis akan kembali dibuka setelah hari raya Idul Fitri. Insya Allah. Jadi bulan depan sudah libur, Ramadan jua libur, 2 bulan kita libur lah. Insya Allah, Hari ini ulun dengan Supian berangkat ke Sumatera, insya Allah. Turun di Batam, terus ceramah di sekitaran Batam, Pulau Burung, baru melanjutkan perjalanan ke Tambilahan dan Kuala Tungkal. Nanti buliknya lewat Jambi, insya Allah. Turun buliknya di Palangkaraya, insya Allah. Ada acara masih di sana. Hari ini pesawat jam setengah 2. Jadi jam 1 harus ada di bandara hari ini. Habis itu, insya Allah tanggal 11 Februari, ulun sudah berangkat ke Tanah Suci Mekah. Insya Allah lawan bini, insya Allah. Habis itu bulik, istirahat 3 hari di kampung, insya Allah. Lalu berangkat lagi ke Tanah Suci, berpuasa di sana, insya Allah, berpuasa di sana, insya Allah. Doakan kami mudah-mudahan sehat afiat, selamat di perjalanan dari tulak sampai bulik, dan dimudahkan segala urusan, dilancarkan segala rezeki. Mudah-mudahan Allah menerima, memberkahi segala apa yang kami kerjakan, khusus ibadah-ibadah yang nanti dilaksanakan di Tanah Suci. Mudah-mudahan diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan mudah-mudahan pian-pian yang belum berkesempatan dipanggil oleh Allah ke Tanah Suci, sesegera mungkin dipanggil ke Tanah Suci. Mudah-mudahan kita semua panjang umur, sehat afiat, kabul hajat, hidup berberkat, anak cucu salihin salihat, kita barataan bahagia, selamat dunia sampai akhirat. Bibarakatin Nabi wa ahli baitih, wa bibarakati Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani ala tilkan niyah. Wa ila